Hello guys, welcome back once again. Muntina um ho, khat dinga sun hin tin, khat dinga chu jan jong le khat dinga jingkah na. Ina chu nabon uva chu good morning, good evening, good afternoon na. Jing e. Tuna hi gamsung dinmun ihet soh kei diu hin. Tuna hi kei hi Tingpibung ho kahin na. Tingpibung a kona kahung doh hin Sinakeithei kiti hin, eihon Sinakeithei ti jiuvin hiva hi. Sinakeithei hin lang hi a border sung ta hi, keiho kho a kona ga ve vo. Lai highway tan. Tua sepai ho um na hi. Mulam hin lou le lip le langa ho themkhat hung thei hin, hivang a hi themkhat kichih thei jep ngai in na. Hilou ahile Ukiang ni ho, Tangkhul hon in kap kap jeng ji. Lang hong sei thei lou hi mi um jong lai mol ho a na. Tua vang hi firing chip pet hin. Kaya chu la, chu la la hung kikap ji hi lai. Ta ka kona dung ho. Lai ho highway. Mulam lip len. Lou le Songphel lang ho. Litan lang ho lang. Tingpibung toh lip kit len kikah hi nung teng leu hin ahi thei chan ahi themkhat ching thei jep hin tia. Ken hetsah hi. Lai hi parking ahin na. Highway parking hin tuni hi Sunday jong ahin. Asot mong mong ta hi February a kona Litan boi a kona chu Naga ho toh kap to pan hin na. Khosung jong tia hi gollhang chapang hen lang tia hi gollhang sese jong tiu tia phat sa chiu hin chol mong mong tauvin tani hung ding dih chet tan. Alai le ka khosung lampi hin lai lei in o. Lai pa le Kangpokpi hilou ahile Saikul lang ho kona ta an hin ting le Tingpibung lai highway lang chu jong le Mulam toh lip len ngan hung jong leu lai tia hung sodoh soh kei hen lang. Lang hi lampi hin. Boina hi sot mong mong ti. Ni ni, ni thum ti chu hi pon na, lha khat, lha ni lang ta, lha ni lang ta. Tuni puma hi lha ni lang thing dih chet tan. Sot mong mong tai. Lai highway langa hung ho hi. Ahung kap kap jeng jiu hi. Ukiang ni ho hin. Ahivang chu gari a mi khat, pasal khat hung chu ahin kap din, ama chu vangphat pin kisukha pon. Chule ama jou vang chu auto na, auto sang mi passenger tabang tamtah hung kipu kit din. Ahin kap kit leu. Numei khat chu ahin kap kha vin akong lang hiva chu a kisukha pon na. Atupel kom lang hi hin. Pasal hong chu driver pa kiang kisukha kit in auto. Hi na hi ti tabang thilsoh ho hi um ji tiang hi khosung mi hilou ahile. Tian. Punan na. Tian na chu tuni a. Eiho het thei nia video ken bol kun sia ni. Lai hi ve leu chun highway o. Lai hi tai ka khosung Tingpibung. Ahe khalou jong dimset diu hin hi na chu ken bol kun sia hi video. Lai tower um in lai post. Lai so hi kisun so sa min na thil Pradhan Mantri Gram Sadak. Lang highway tai. Nga khat lungtin chutna lang hin, lang pa le gangpi kon chutna lang, lang pa le khosung. Lai main road ni. Ve le chu. Ala chu patna chu lai gari kinga dimset jeng na. Lai. Si hi tai o ko khosung lang. Lai ni hi gari um lou tan. Themkhat vang chu themkhat alhai. Khosung koma ta signboard ka koi uvin na. Koi tabang khosung mu khalou na vet thei hin drone view a hin kibol hin. Jan hi vel ho a chu lai sepai CRPF ho dimset jeng hi lai ground a. Chule nunao chapang ho tama tam hi gal kipat ni a chu. Saturday tam, Friday tam, Saturday, Friday ni chu hi kikap to ni. Jan khovah kei a, chu khovah jeng hi. Tua gari kinga chet chun in chin te lou. Kuin langa hu, mipi dimset jeng na. Hithei le muntina um sopi u le nao te ho. Keiho khu hi Tingpibung hi dihsetna border hitan na. Lang hi hung lha sung nge nge leu hin Saikul lang hi kichaisa tabang hin na. Hina hi taonan jong hin gelkop min tang. Sung le chule duty pui ho damtheina ding taonan kop jing u ti chu. Avel a temna ken nei kit e. Nam mite Pathen bohsoh keu hen, Pathen in long live Kuki land, Kuki people. Bye.